Samuak je. Hah? Awak bakicuah lah, dapek 20 ribu ah. Yo bana? Iyo. Eleh bana paja tu. Paja tu eleh tu, Bang. Galang bana paja tu. Paja eleh. Wah, latiah bana badan tu. Tagak mangopi awak mah. Eh, ado kopi duo lapau ka? Lapau. Mau ka? Ah, tu. Bali kopi. Oh, kopi. Iyolah, dari tadi ni imbau lai. Ai, lah sangko kok sia tadi ko. Oh, iyo, yo. Ah. Yo, kopi lagi abih, yo. Gulo ndak lo ado doh, baa caro ko. Ah, bali kopi 20 ribu lu lah. Abih ko dibuekan tanang tu. 20 ribu? Iyo. Bapokok anu lo. Tanang lah tu, kopi ko ado, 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 iyo, baru ah. Jan heboh tu, buliah tanang lah tu. Tagak je ko nyo. Dari tadi lah tu, Gang. Ah, tunggu siko deh, jangan ka mano. Lamo tu. Indak, sabanta. Ah, tunggu siko dulu. Jadi, jadi. Lah, jangan ka mano. Jadi. Patuah je awaknyo tali dapek kopi. Ma lah urang kadai ko dari tadi lah. Lamo bana, indaknyo titibo dah awak lah, auih jo ah. Kopi antah iyo ka dibuek antah indak ko ah. Ma. Ni baserak-serak bal. Ah, ko. Sanak ko mah. Ada. Ado masan kopi di tadi. Masan kopi? Yo. Lah nagiah kepeang tadi. Kepeang ka sia lagi kepeang, eh? Ado paja tu luluih yang bueknyo. Tinggi, eh. Agak babadan, eh. Agak anu, pauik ko sanek, ah. Ado tibo kepeang 20 ribu kecek ka bali kopi tadi. Jaleh awak tukang kadai siko. Ni ka sia dak kan pitih, eh? Tu. Paja tadi tu sia tu? Baa je ciri, cubo ulang liak. Weh, tinggi. Ha. Rambuik luruih. Ha. Apo yang gadang sinan? Kunci pauik, eh? Iyo. Jaleh paja tu pangicuah tu mah. La ilaha illallah. Di siko ko awak punyo kadai. Ado ni tadi lah den tahan kopi ko ndak jo ka titibo doh, baa lah sabana ko. Ah, kini udah ka ngopi? Iyo. Ah, bia balian kalua, miti dah. Ndak ado kopi siko dah. Kopi urang apo agak abih ah. Tadi malam urang banyak balanjo. Tadi paja tu abih lo. Kok? Ah, 20 ribu, 20 ribu. 20 ribu? Dulu kepeang ai ko le dak. Oh, kalau kini iyolah. Ndak, bia ambo balian. Ka ngopi ndak? Ah, iyolah, ha. Ko nan terakhir ko mayuang, ha. Iyo, jaleh udah paja tu pangicuah. Eh, preman gadang tu mah, dagian piti ka itu nyo. Oh. Aku balian kopi lu, ah. Ah, ni capek tu. Capek, tanang lah. Agak-agak satangah jam lah. Tapi tunggu. Ayo, baa lah caro iduik kini ko, ah. Masak kan kipuah jo mulai, lah sagadang ko. La ilaha illallah. Kopi ndak tibo-tibo doh. Kepeang den lah malayang 20 ah tadi. Sabanta ko lah 20 lah. Kecek partamo indak, dak urang kadai doh. Tapi kalua dalam kadai ko. Ako paja ko kalua dalam kadai ko lah satangah jam lo, indak lo doh. Bara lah rago kopi di kampuang ko, lai ado kopi ko indak ko, ayolah batele den ko mai. Ka ama lah kadai kaduan ko. Oi, urang kadai. Alai ko nyo. Mati lah dikicuah paja ko. Pitih-pitih sagik kini ko, eh. Zaman-zaman kini. Agak ka manunggu 5 jam tu, manunggu sinan nak ka baliak-baliak sinan tu doh. Sai lah. Kicuah, eh, sansai mati lah. Nah. Eh, atu. Abek. Manga udah tu, Kak? Ah, duduak dulu, ah. Oi. Dah ado dah. Iko tadi, Bek, ah. Atu. Paja tu kan kicuah tadi, ya. Paja ma, Kak? Itu nan di lapau tadi tu, bali kopi. Oh, paja di lapau tu? Iyo. Dah ado pangicuah, ya, tu? Iyo. Eh. Padia aja lah manunggu sinan, eh. Samuak, eh. Hah? Awak bakicuah lah, dapek 20 ribu, ah. Yo bana? Iyo. Eleh bana paja tu. Paja tu eleh tu, Bang. Galang bana paja tu. Paja eleh. Ya, iyo. Udah 20 ribu lah. 20 ah? Oh, 20 lah. 20 ah. Ah, berarti cocok kan? Ah. Bali rokok kito baduo, labiah bali kopi kito, kan? Ah, cocok bana. Ah, labiah bali saurang. Ah, tambah dia lah, paja tu manunggu sinan. Padia aja lah, bae, kalimo hari kito lapau tu, eh. Eh, kadai lamo tingga ma urang tadi. Eh, ma urang kadai tadi, kuah. Tadi urang rami siko batingga se kadai nyo. Awak, apo awak? Awak dari tadi mamintak kopi. Ado duo kali kopi, ya, pitih bagian, ndak ado titibo kopi dah. Bilo masan kopi? Ah, tadi ado paja tu buncik surang. Ado nan celeng kuruih. Ah, nan buncik 20 ah, nan kuruih 20 ah. Nan kopi ndak ado titibo dah. Wah, sia nan punyo kadai ko, ya? Paja tu baliak, yo, acok mangicuah paja tu, yo. Kanai lah awak. Astagfirullahalazim. Kanai kicuah awak tu. Lah kanai kicuah awak dari tadi tu. Paja tu lah acok mangicuah kamari tu, awak lo kanai kicuah, ya. Alah, tu kini apo salah ko? Eh, ya lamba kopi ko. Kopi. Kopi, tunggu santa. Hah? Awak ndak mangicuah doh, awak urang kadai siko, ah. Oh, urang kadai. Iyo, oh, urang kadai kah? Iyo. Tunggu siko. Eh, lamo lo kopi ko tibo, ya. Eh, sabalah, Da, ko kopi untuak Uda ko. Ha, ha, ha. Alah, dibuekan kopinyo. Murah je dia mah, Makcik, ndak angek doh. La ilaha illallah. Minum je lah, Uda minum je. Yang penting kopi ko apo nampak Uda? Kopi. Ah, warna Uda tu. Hitam. Ah, jadi apo namo itu? Hitam. Kopi Uda raso nak dulu. Kalau kopi ko aia angek, barasok-rasok paja tu. Iko bara lo kanai ko? 20.000, mau pitih 20.000 kini. Astagfirullahalazim. Di kampuang aden kanai 20.000, cik, sakali. Iko lah tigo kali kanai kicuah den ko mah. Lah galeh kopi kenek. Minum je lah. Aia dingin. Uda, Uda minum je lah. Awak ka tutuik ah. Kanai 20.000 lah tu. Iyo, iyo, awak ka tutuik ah. Ah, mintak den rokok ciek lu. Rokok ah, rokok Uda. Lepel. Lepel. Iyo. Sai lah. Kok murah je tu. Lah, lah capek dah. Eh, yalah. Makasih ya. Oh, ambo pai lo deh. Itu kok, eh? Pitih ajo lah, tadi kan alah mah. Alah 40 untuak kopi je. Ah, tambah lo 20 lai. Iko ajo lai ko. Awak mintak okok ajo, nak bali okok tadi tu. Ado-ado je. Bisuak nak kamain le doh. Banyak bana pangai gaek bamain, nyo kan dikicuah, awak kan dikicuah, eh. Alah, den tandoan, eh, ko cari sakali lai kamari, eh.